Bonjour ou bonsoir à toutes et à tous, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Alors, une vidéo sur quoi? Eh bien, je vous ai mis le thème en dessous, mais on va en parler dans 2 minutes. Donc, regardez un peu ce qu'on va voir ce soir. Alors, c'est parti. Alors, thème du stream, ou en tout cas de la vidéo, donc, lecture de poèmes français sur l'automne, and in English. I will read French poem about autumn. Parce que en France, l'automne est déjà arrivé, et oui, fin septembre. Peut-être pas là où vous êtes, mais voilà, en tout cas, l'automne est une saison qui est très poétique. Vous savez, l'automne, ça nous fait penser à des paysages assez orangés, dans la forêt, marron, etc. Donc je voulais vous partager quelques poèmes français. Peut-être que vous découvrirez des nouveaux écrivains, des poètes, poétesses, français et françaises. On va voir ça. Je ne vais pas laisser la caméra parce que je pense que c'est mieux pour cette vidéo, pour que vous soyez dans l'ambiance un peu cosy, tranquille. Et je vais mettre, je pense, après là, quand je tourne la vidéo, il n'y a pas de musique, mais je pense que je vais mettre une petite musique un peu jazzy pour vous mettre un peu dans l'ambiance automne et tranquille, voilà. Donc j'enlève la caméra et c'est parti. Alors on va commencer tout doucement, bien sûr. Je vais prendre mon temps pour la lecture, et ce que j'ai oublié de dire, c'est qu'il y aura aussi du vocabulaire, donc des mots de vocabulaire pris dans les poèmes. On va voir ça ensemble. Alors voilà, eh bien j'ai parlé un peu trop vite. Poèmes et vocabulaire. Qui allons-nous voir? Eh bien, Guillaume Apollinaire, Antoine de la Tour, que vous connaissez peut-être, ou Guillaume Apollinaire d'ailleurs, Albert Samin, Paul Verlaine, Théophile Gautier, Victor Hugo, Henri de Régnier, Anna de Noailles, François Coppée et Charles Baudelaire. Oui, c'est tout. Alors peut-être que vous en connaissez un ou plusieurs parmi ces noms. Il y en a quelques-uns qui sont plus connus que d'autres. Moi d'ailleurs, en faisant cette vidéo, j'en ai découvert quelques-uns. Mais voilà, nous allons voir ces noms, ces poètes et poétesses, mais pas dans cet ordre, bien sûr, j'ai un peu mélangé. Eh bien, c'est parti. Ensemble, nous allons voir ça. Et j'ai oublié de préciser, le vocabulaire sera également en anglais, donc il y aura les mots français et anglais. So just to say to the English speaker or viewers, the vocabulary will be also in English, so in French and in English. But the poems, will be in full French. Eh bien, commençons par Guillaume Apollinaire. Alors ça sera vraiment une biographie très courte. Si vous êtes intéressé par ces noms, je vous conseille d'aller les voir par vous-même et de piocher un peu et de regarder ce qui vous intéresse. Et voilà, alors son nom de naissance, excusez-moi pour la prononciation qui sera peut-être erronée, mais Guillaume Albert Vladimir Alexandre Apollinaire de Kostrowski. Excusez-moi pour la prononciation, mais comme vous l'entendez peut-être, c'est un poète écrivain d'origine polonaise, et oui, mais naturalisé français en mars 1916. Il a choisi de garder le nom Guillaume Apollinaire, donc de couper, vous voyez, Guillaume Apollinaire. Alors, il est né en 1880 et il est décédé en 1918, donc à la fin de la Première Guerre mondiale. Quelques œuvres connues, Alcool en 1913 et les calligrammes en 1918. Qu'est-ce que sont les calligrammes? Eh bien, vous avez une représentation à droite et à gauche ici, c'est des petits dessins faits avec des mots. Et ça, en fait, c'est les mots qui font le dessin. Ça dessine une figure, etc. Vous voyez qu'à droite, c'est la Tour Eiffel et à gauche, c'est une personne. Eh bien, commençons avec notre poème sur l'automne qui s'appelle Automne.
Dans le brouillard s'en vont un paysan cagneux et son bœuf, lentement dans le brouillard d'automne, qui cache les hameaux pauvres et vergogneux. Et s'en allant là-bas, le paysan chantonne une chanson d'amour et d'infidélité qui parle d'une bague et d'un cœur que l'on brise. Oh, l'automne, l'automne a fait mourir l'été. Dans le brouillard s'en vont deux silhouettes grises. Guillaume Apollinaire, Alcool, en 1913. Passons au vocabulaire automnal. Donc ce sont des mots qui ont été pris du poème, que j'ai sélectionné moi-même en rapport avec l'automne ou en tout cas avec l'ambiance. Le brouillard, the fog. Un paysan, a peasant. L'automne, the autumn or the fall. Chantonner, c'est un verbe ici, to hum. Une chanson d'amour, a love song. Une bague, a ring. Un cœur, a heart. Briser, to break. Une silhouette, a figure. Notre deuxième poète, Théophile Gautier. Alors, son nom de naissance est différent. Enfin, en tout cas, il n'a pas choisi de se nommer Jules-Pierre Théophile Gautier. Il a choisi de raccourcir un peu comme Guillaume Apollinaire en Théophile Gautier. C'était un poète, romancier et critique d'art français. Alors, ses dates. En 1811, il est né et il est décédé en 1872. Quelques œuvres connues. Mademoiselle de Maupin, en 1835, et il a écrit des contes et nouvelles fantastiques tout au long de sa vie. Alors, commençons avec le poème Chanson d'automne. Déjà plus d'une feuille sèche parsème les gazons jaunis, soir et matin, la bise est fraîche. Hélas, les beaux jours sont finis. On voit s'ouvrir les fleurs que garde le jardin pour dernier trésor. Le dahlia met sa cocarde et le souci sa toque d'or. La pluie au bassin fait des bulles, les hirondelles sur le toit tiennent des conciliabules. Voici l'hiver, voici le froid. Théophile Gautier, Émo et Camée, 1852. Passons à notre vocabulaire de l'automne. Une feuille sèche, a dry leaf. Les gazons jaunis, yellowed lawns. Le soir, the evening. Le matin, the morning. La bise fraîche, the cold wind. Les beaux jours, the beautiful days. La pluie, the rain. La chanson d'automne, the autumn song. Le froid, the cold. Notre troisième poète s'appelle François Coppée. Alors, son nom de naissance, François-Édouard Joachim Coppée. Alors, encore une fois, il a décidé de couper, donc de choisir seulement François Coppée.
c'est un poète, dramaturge et romancier français et membre de l'Académie française. Alors, il est né en 1842 et décédé en 1908. Et quelques œuvres le reliquèrent en 1866 et il a écrit divers poèmes que vous pourrez retrouver sur internet. Son poème se nomme Matin d'octobre. C'est l'heure exquise et matinale que rougit un soleil soudain. À travers la brume automnale tombent les feuilles du jardin. Leur chute est lente, on peut les suivre du regard en reconnaissant le chêne à sa feuille de cuivre, l'érable à sa feuille de sang. Les dernières, les plus rouillées, tombent des branches dépouillées. Mais ce n'est pas l'hiver encore. Une blonde lumière arrose la nature et dans l'air tout rose, on croirait qu'il neige de l'or. François Coppée, Promenade et intérieur en 1869. Et notre vocabulaire: rougit, blushes. La brume automnale, the autumn mist. Le cuivre, the copper. Rouillé, rusty. Les branches dépouillées, the stripped branches. La lumière, the light. La neige d'or, the golden snow. Le matin d'octobre, the October morning. L'hiver, the winter. Voyons le poème nommé Étoile filante, qui est également un poème de François Coppée. Dans les nuits d'automne, errant par la ville, je regarde au ciel avec mon désir, car si dans le temps qu'une étoile file, on forme un souhait, il doit s'accomplir. Enfin, mes souhaits sont toujours les mêmes. Quand un astre tombe, alors, plein d'émoi, je fais de grands vœux afin que tu m'aimes. Et quand ton exil, tu penses à moi. À cette chimère, hélas, je veux croire. N'ayant que cela pour me consoler, mais voici l'hiver, la nuit devient noire, et je ne vois plus d'étoiles filer. François Coppée, L'exilé, 1877. Passons au vocabulaire. Les nuits d'automne, the autumn nights. Noir, black. Errant, wandering. La ville, the city. Un astre, a star. Un exil, an exile. Voici, here is. Me consoler, to comfort. Filer, spinning.
passons à notre autre poète, Henri de Régnier. Écrivain et poète français, et également membre de l'Académie française. Il est né en 1864 et décédé en 1936. Alors quelques œuvres, telles qu'En songe, 1892, et divers poèmes. Le poème que nous allons voir ce soir se nomme « Soir d'automne ». Il est doux, ô mes yeux, lorsque le vent d'automne cesse de s'acharner à l'arbre dont frissonne le spectre dépouillé qui craque et tremble encore, de voir dans l'air muet où son vol se balance, tomber en tournoyant à travers le silence une dernière feuille d'or. Quant au jour éclatant qui se voile succède, le crépuscule lent, humide, molle et tiède, qui fait perler la mousse au dos des bancs velus, il est doux au jardin mystérieux d'entendre résonner dans le soir le rire obscur et tendre des visages qu'on ne voit plus. Henri de Régnier, date et recueil de poésie inconnue. Et passons à notre vocabulaire. Doux, soft. Le vent d'automne, the autumn wind. Frissonner et trembler, to shiver. L'air muet, the silent air. Le crépuscule, the twilight. Le jardin mystérieux, the mysterious garden. Humide, humid. Le soir d'automne, the autumn evening. Obscur, dark. Paul Verlaine. Alors, c'est peut-être un nom plus connu pour vous. En tout cas, il est étudié au lycée et à l'école. Moi, je l'ai étudié. Et alors, qui était-ce? Un écrivain et poète français. Donc il est né en 1844 et décédé en 1896. Quelques œuvres, c'est un peu dur de résumer en 2 œuvres car il en a fait beaucoup, mais alors il a écrit Poème saturnien en 1866 et Chanson pour elle en 1891. Mais le poème que nous allons voir est vraiment très connu, je dirais des Français en tout cas, des personnes, des étudiants, et car on l'étudie beaucoup à l'école. Alors, son nom, encore une fois, Chanson d'automne. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais, qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Paul Verlaine, Poème saturnien, 1866. Notre vocabulaire: sanglots, de tears, une langueur, de lassitude, monotone, monotonous, les jours anciens, the old days, pleurer, to cry, le vent, the wind, m'emporter, to take away, de ça, de là, here, beyond, la feuille morte, the dead leaf. Alors, je vous propose une petite pause pour l'instant et je reviens juste après. Eh bien, rebonsoir, rebonjour. Nous repartons
pour un voyage dans les poèmes d'automne. C'est parti. Alors nous commençons avec Albert Samin. C'était un poète français. Il est né en 1858 et décédé en 1900. Quelques œuvres à noter, Le Chariot d'or 1888 et 1900, entre ces dates-là, et Au Jardin de l'Infante 1893. Alors notre poème s'intitule Dans le parc. Dans le parc, au lointain voilé de brume, sous les grands arbres d'où tombe, avec un bruit très doux, l'adieu des feuilles d'or parmi la solitude, sous le ciel pâlissant comme de lassitude. Nous irons, si tu veux, jusqu'au soir à pas lents, bercer l'été qui meurt dans nos cœurs indolents. Nous marcherons parmi les muettes allées, et cet amer parfum qu'ont les herbes foulées, et ce silence et ce grand charme langoureux que verse en nous l'automne exquis et douloureux, et qui sort des jardins, des bois, des eaux, des arbres et des parterres nus où grelottent les marbres, baignera doucement notre âme tout un jour, comme un mouchoir ancien qui sent encore l'amour. Albert Samin, Le Chariot d'or, 1888-1900. Et passons à notre vocabulaire. Voilé de brume, veiled in mist, l'adieu, the farewell, la solitude, the solitude, le ciel pâlissant, the fading sky, le silence, the silence, grelotter, to shiver, dans le parc, in the park, lassitude, tiredness, les bois, the woods. Vous pouvez noter ici que quelques mots anglais ressemblent au français. Enfin, c'est plutôt l'inverse, c'est plutôt le français qui a inspiré la langue anglaise. Vous voyez solitude, silence et lassitude aussi, je crois qu'il existe, et parc qui ressemble beaucoup à l'anglais, au mot anglais. Anna de Noailles, notre seule femme ici. Alors, son nom de naissance, Anna Elisabeth Bassaraba de Brankovan, ou Brakovan, excusez-moi pour la prononciation encore une fois. Alors, c'était une poétesse et romancière française, mais avec des origines roumaines et grecques. Alors, son année de naissance, 1876, et son année de mort, 1933. Quelques œuvres à noter, Le visage émerveillé, en 1904, et Le cœur innombrable, en 1901. Notre poème se nomme L'automne. Voici venu le froid radieux de septembre, le vent voudrait entrer et jouer dans les chambres, mais la maison a l'air sévère ce matin, et le laisse dehors qui sanglote au jardin. Comme toutes les voix de l'été se sont tues, pourquoi ne mettons pas de menthe aux statues? Tout est transi, tout tremble et tout a peur, je crois. Que la bise grelotte et que l'eau même a froid. Les feuilles dans le vent courent comme des folles. Elles voudraient aller où les oiseaux s'envolent, mais le vent les reprend et barre leur chemin. Elles iront mourir sur les étangs demain. Le silence est léger et calme par minutes. Le vent passe au travers comme un joueur de flûte. Et puis, tout redevient encore silencieux. Et l'amour qui jouait sous la bonté des cieux s'en revient pour chauffer devant le feu qui flambe, ses mains pleines de froid et ses frileuses jambes. Et la vieille maison, qu'il va transfigurer, tressaille et s'attendrit de le sentir rentrer. Anna de Noailles, Le cœur innombrable, 1901.
voyons notre vocabulaire. Radieux, radiant. La menthe, the mental. Léger, light. Calme, silencieux, quiet. Chauffer, to heat. Flamber, to blaze. Frileux, sensitive to the cold. Le feu, the fire. La vieille maison, the old house. Alors, qui avons-nous là? Eh bien, je dirais l'un des plus grands écrivains français, ou voire même le plus grand, en tout cas du 19e siècle, Victor Hugo, que vous connaissez probablement de nom, ou en tout cas, vous connaissez, je pense, une de ses œuvres. On va le voir dans un instant. Alors, son nom de naissance, Victor Marie Hugo. Et oui, Marie. Victor Marie Hugo, donc, mais qui est devenu Victor Hugo. Poète, dramaturge, écrivain, romancier et dessinateur français, voire plus, il a touché un peu à tout. Alors, ses années de naissance et de mort, 1802, et il est décédé en 1885. Alors, quelques œuvres. Eh bien, c'est très compliqué de résumer Victor Hugo à 2 œuvres, mais j'ai choisi donc Les Misérables, l'œuvre que vous connaissez sûrement, en livre ou en adaptation cinématographique, peut-être. Donc, il l'a écrit en 1862, et le recueil de poésie Les Contemplations, en 1856, un recueil que j'ai étudié en étant étudiante, oui, et que je vous recommande. Notre poème du soir se nomme « Voici que la saison décline ». Voici que la saison décline, l'ombre grandit, l'azur décroît, le vent fraîchit sur la colline, l'oiseau frissonne, l'herbe a froid. Août contre septembre lutte, l'océan n'a plus d'alcyon, chaque jour perd une minute, chaque aurore pleure un rayon. La mouche, comme prise au piège, est immobile à mon plafond. Et comme un blanc flocon de neige, petit à petit, l'été fond. Victor Hugo, Dernière gerbe, 1902. Passons à notre vocabulaire automnal. La saison, the season. Décliner, to fade. L'ombre, the shadow. La colline, the hill. Blanc flocon de neige, white snowflakes. Fondre, to melt. Un rayon, a ray. Petit à petit, slowly. L'aurore, the dawn. Notre prochain poète, Antoine de la Tour. Son nom de naissance, Antoine Tenant de la Tour. C'est un écrivain français. Il est né en 1808 et décédé en 1881. Quelques œuvres. Poésie complète en 1841 et études littéraires sur l'Espagne contemporaine en 1864. Alors, notre poème se nomme Un soir d'automne, ce qui tombe bien puisque, à l'heure où je vous parle, c'est la soirée et nous sommes en automne. Donc, c'est propice à ce poème. C'est parti. Une source à mes pieds roule son eau limpide et mêle son murmure à celui de mes vers.
tandis qu'autour de moi tombe la feuille humide du sol qui déjà sent le froid des hivers. À l'autre bord du lac, une beauté timide dessine en se jouant ses coteaux encore verts, qui disputent en vain à son crayon rapide et leurs mille détours et leurs lointains d'hiver. Et parfois je crois voir une blanche nacelle s'en venir d'elle à moi pour retourner vers elle, et la muse, au milieu, nous sourire en passant, et verser tour à tour de sa coupe bénie, aux changeantes lueurs du jour qui va baissant, la lumière sur l'un, sur l'autre l'harmonie. Antoine de la Tour, loin du foyer, 1835. Notre petit vocabulaire automnal, un murmure, a whisper. La lueur, the glow. Le jour baissant, the fading day. Le lointain, the distance. Changeant, changing. Tomber, to fall. Une harmonie, the harmony. Le sol, the willow tree. Un soir d'automne, an autumn evening. Et nous finissons cette vidéo avec Charles Baudelaire, qui est également, un peu comme Victor Hugo, un des grands noms du 19e siècle et qui est beaucoup étudié à l'école, à l'université, au collège, etc. Moi, je l'ai étudié au collège, et notamment une de ses œuvres dont je vais vous parler. Donc peut-être que vous le connaissez, ou peut-être pas, mais je vous conseille également de regarder un peu ses poèmes et ses œuvres. Alors, son nom de naissance, Charles-Pierre Baudelaire. Poète bien sûr français, et il est né en 1821 et décédé en 1867. Quelques œuvres. Eh bien, Les Fleurs du Mal, donc, il y a eu plusieurs éditions, mais voilà, c'est l'œuvre que j'ai étudiée au collège et qui est la plus connue de Baudelaire. Et ensuite, nous avons Les Paradis artificiels en 1860. Notre poème s'intitule Chant d'automne 1. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu vive clarté de nos essais trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être, colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé. Et, comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe. L'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe, sous les coups du bélier infatigable et lourd. Il me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été, voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. Charles Baudelaire, Les Fleurs du Mal, 1857. Et voici notre dernière liste de vocabulaire pour la vidéo. Les froides ténèbres, the cold darkness. La clarté, the clarity. Polaire, polar. Glacé, icy. Un chant d'automne, an autumn song. Un bloc, a block.
une bûche, a log, bercer, to rock, un départ, a departure, et bien voilà, nous en finissons avec Charles Baudelaire. Et j'espère que cette petite vidéo sur les poèmes vous aura plu. Excusez-moi pour la prononciation de certains mots ou même peut-être des poèmes, mais en tout cas j'espère que cela vous aura plu et que cela vous aura permis de connaître peut-être des écrivains, poètes, poétesses français, françaises, ou en tout cas vous donner envie d'en lire un peu plus et peut-être aussi de regarder un peu plus du côté des poèmes. Moi, j'aime beaucoup les poèmes, personnellement. Pour moi, c'est... la musique, la chanson sont des poèmes écrits. Donc voilà, c'est pour ça que j'aime beaucoup la musique et les poèmes. Mais voilà, en tout cas, je vous partage un peu de ce que j'aime dans cette vidéo. Donc dites-moi tout, dites-moi si ça vous plairait d'avoir d'autres vidéos comme ça, c'est-à-dire sur des poèmes français, en même temps avec du vocabulaire, car je pense que c'est important de montrer, enfin de mettre en valeur des mots, de prendre des mots des mots du poème et de les mettre en lumière pour vous aider à apprendre le français et pour vous montrer comment on prononce également ce mot. Donc n'hésitez pas, donnez-moi votre avis, si vous voulez que je continue, que j'en fasse d'autres, si vous aimez bien ce format, si vous voulez des lectures de poèmes plus souvent. Moi ça me ferait plaisir, j'aime beaucoup. Et excusez-moi pour ma voix, je suis un peu malade. Pardon, je disais, je suis un peu malade, donc excusez-moi si parfois j'ai la voix qui est un peu rock, un peu qui est... voilà, excusez-moi. En tout cas, voilà, ça m'a fait plaisir de vous partager ça ce soir ou ce matin. En tout cas, ici c'est le soir, donc je vais vous souhaiter une bonne nuit ou une bonne journée. Et dites-moi en commentaire si vous en voulez d'autres, des vidéos comme ça. Surtout, j'ai trouvé que c'était le bon moment au mois d'automne, qui est une période fraîche, l'hiver va arriver bientôt, on a envie d'être tranquille, d'être posé, et je pense que c'est bien de découvrir des poèmes avec comme thème paysage automnal, tranquille ou chez soi, mais en regardant... en étant au coin du feu, etc. J'aime beaucoup cette atmosphère, donc j'ai voulu la partager avec vous. Bref, je vous dis à bientôt, n'hésitez pas à vous abonner si ça vous intéresse, si vous aimez les vidéos sur le français, n'hésitez pas à voir ce que je fais, donc des vidéos longues mais également des shorts sur ma chaîne YouTube Love French. J'ai également une chaîne Twitch au même nom. Il faut que j'y retourne, que j'aille dessus, mais voilà, n'hésitez pas à faire un tour. Je vous dis à très bientôt sur Love French, et n'hésitez pas si vous avez des questions, des suggestions, bref, n'hésitez pas. Je vous dis au revoir et prenez soin de vous. Bye bye.